Kacang partamo lah. Nyo kalau mambuek ko lai batolong basamo capek eh. Tapi kalau sorang tahu isi ya, sudah di anu digoreng ko masuak di isi dah, Wak. Kan lamo ko digoreng lo di. Kalau ado tukang masuak ni dah, Wak. Kalau nasi, kalau nasi lain, kalau ndak ado karajo nasi. Kalau kini lah tadi tak ada. Mas Ampang. Ka belajar malam. Hati-hati, Mak. Eh, lawan. Karampek, eh. Yang kampek. Ah, itu saja kalau makan tu. Batang dulu. Marah nih. Kabek. Kabek, nah. Lama galang tu. Pindah sekolah kan, Bang? Sekolah. Dulu sekolah tu saya sama. Ini yang apa? Handap. Yang terakhir, eh. Ah, tu yang mancilok ciek ko. Langkah mancilok ciek kan.